Accueil mtukufu. Wazee wangu mdjini Mdjidjini. Wazee wangu Itsangani. Wazee wangu wala lilo Mlambadjini. Wale washindi, ye imani, ye mbwangu, ye mahala. Wadzadze wazuri, wanashe wahangu, wanama mashababi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi tsena djibu. Rahali djadjibu ye masuala ye mwanama yatekeleza pvanu. Kamumioni dua. Tsidjuhandza mdjibe Fatiha, ya huwa na amana wala nzo prison. Ye mwanama Abdallah, mze wa hatru Sambi, na gouverneur Salami, nimwambie nikana ngasina wangu watimizi 30 walio Koki Ndzuwani o prison. Wandru wao wontsi pia wafungwa ha siasa. Apvo nge tsidjohandza kwezi ndime Fatiha iyo. Ndo wakati iyo, nani sho djibu ye masuala ikao mwanama alio. النبي محمد المصطفى الفاتحة. اللهم فك أسارى الكوموريين من أيدي الحكومة. اللهم فك أسارى الكوموريين من أيدي الحكومة. اللهم فك أسارى الكوموريين من أيدي الحكومة. صلى الله عليه وسلم. Marahaba mendji. Kwezi, ewe ni tukufu. Mwanama gouverneur. Amani yenu mdjidjoni wontsi pia. Nali opposé-wo, ye ntsi yatrendwa ni Colonel Azali Assoumani. Kisiasa, wotsoka idjanibu warumao, ne idjanibu ikao ngwaremao. Si mpaka na pvaha, ngasina maha mine kamili, ngaremao ye siasa ikao idhaliwa hunu masiwani, yatrendwa ni Colonel Azali Assoumani. Zitaabu zarema ye dunia. Zitaabu zarema ye Komori yahatru, ne mashaka ikao ngariyahundrao. Rihimi ye maha mine iyo djumwa utsofu wawe la hanywani. Na kufuru za Facebook. Haizo, wananyasi walo Farantsa, wakantsi haina mfumbili, wende harimwa djaliko, ikayao, eka ngamwangaliyao, apvasa inu, le djaliko lilo lende limunguza ngalihundra wandru watsanu na wandru 10, apvo kwa walemewa. Wandru waka walihimilia hunu masiwani, ngamzidjuwao, ngapvo wadungwa watawa wenda zao, ngule wahifadhi, ngapvo walio ma prison, na nanyi nusu, mhisa mredjeye umadani hanyu, hauka mlemewa. Haizo, juzi, ye mwanama gouverneur, ikao ngweseka le 4, le 6 septembre, ahundru téléphone yaparwa ni Said Salim, umdru wa hazi wahe protocole ya Colonel Azali Assoumani. Colonel hamwambia gouverneur ukana ridjo handza rionane, rihadisi. Pvahe gouverneur mwinyi hadjibu ukana ndo ukana mi ngami dhwamana ya wandru wa siasa wa opposition, apvo ntsina udjuwa nidjibu raha nidja wahundra. ukana, mkontsi wahatru ngamzidjuwao, rikantsi ya majanibu mararu ya opposition, hau mafu, mwelewano, hau kakapvatsi wandzo yakentsi place ya mdadima. Isho nde shariuwa, mze wahatru yazamba ndo pvanu, umavu mwafikiano, nguo hasibabu haina mndru katsandza kentsi place ya mdadima. Ngamdjo risamihi ba karidjashinda radunga omwendo wahanyu sha pvala hari mndru kalodjizaya. Hayizo kwezi. Gouverneur mwinyi hanipara omalo. Raha idja waswili unu. Na pvala hala harumwa hitima yaka Moroni. Hanambia hadisi. Rishawiriana ya ukana pvwendje malubeha, urongozi unu ali mali bangwe lahatru. Le bangwe ilo litsanganya wananyasi wa Ndzuwani wa Ngoleni, litsanganya wananyasi wa Mwali, litsanganya wananyasi wahe diaspora, ko kanyina mwananyo apvo nyo itsara ikao ngwatosha, député tosha, litsanganya e gouvernement ya Moustapha Said Cheikh, wandru wontsi pia. Gouverneur hende haeleha e masuala ya ukana tsiparwa na mitsamihilo ukana ngeladhimu nionane na colonel. Rindjia harimwa mahadisi ya ubadiliana fikira. Rifanya zile razira na ile ikamasi. Omwiso, rilawana fikira. Ikao, rilawana nami. Samba na mkira. Yadjibu, ya ukana, karina udjuwa hwenda harimwa appel ya téléphone. Sha narandzishiwa. Ikarandzishiwa, Wakomori wontsi pia ngwadjo udjuwa ukana riparo. Hauka ngasina maamina kamili ya mbwana, yapvo leo mndru kakubali nionane naye, Wakomori wontsi pia ngwadjuwe. Mngu hadjaaliya, riwafikiana, sontsi pia, ya ukana ndizo, na be, ya ukana, ngebidi urandzishiwa. Idjo kiri karishili akili. Handziha. Na mi ntsu hadari. Mi wakati nala yandzihe. Heli nimdjuwa o colonel, hau ketsikana mi naye. Tsikamba mdjo rikuza. Na mi na mwalao. Sha harishili. Wandzihe barua, waripvesheya. Rirudi riredjeyi, harimwa mkontsi mdru djina. Izo zilera zine za masihu, bari kaulala safukala za masihu, hau tsuburana ngarenda, hau tsuburana. Sha rirudi, rielewa. Ya ukana pvanu, yapvo yaliyo, ndapvo randzo rende. Pvanu Wakomori ngwarangaliyao ze taabu zarema entsi, apvo eka karidjenda, mawu ngwadjo urudi wakauhe, warilaumu, haukana haripara nende rale ndazi, heze taabu ikao ngazirema entsi. Yapvo eka dhwamana. Nizo mwanamshe hangu yazamba pvanu la mashe 60. Kedjadjo djuzu, wangu Hamadasi, ikao, rakudjirema ukana si madhwamana, ngasina famille, neze taabu ziremao ike karidjibu, omwana wo. Ritware kwezi. Epvo rahenda harambiya hindri. Ende harambiya ukana pvontsi mparani hasibabu ndeze taabu ziremao entsi. Ikao ye guerre ya l'Ukraine, ye conflit, ye guerre ya l'Ukraine, ye covid, ze conséquences zahayo, zitsongesa yentsi yahatru ngetsungenda lusansini. Apvaha yinu ngamwonao, hata kilo ya ntsohole ngiyo ndziro yihundra, juzi, mandjia mro Ndzuwani. Apvo nge, namkerani, ba hena mndru udjodjuwa, yake place yahahe, c'est-à-dire yake ne pouvoir, yake ne opposition, sha eka yentsi iremwa ye namna yinu, kamdjo karani, kana ngeladhimu ritsanganyihe, rire razi yahahe. Harudi harambia. Pvanu, rionana pvanu, sha, ntsina uziya pvanu. Uka ngamwandzo mkontsi unu, uradjihe. Wendjeze wananyasi, ikao kwatsi pvanu hata ende hasite dzina la mwanama mze wahangu, karihila bahari hafanya parti ya. Apvo nge katsiredjeyi, bala mwenye msafara, amdjuone wa izini ya mzuzu tsi. Rione namna ya ureha ntsi mkontsi, ufikiri ye ntsi yahatru. Yao nde makalima ikayao harambia. Ntsina udjibu izo ye mwanama gouverneur yadjibu, izo ibidi yarenge kundi. Sha ngamdjo hamba izo mimi baada ye mwanama gouverneur yadjibu, emi tsidjibu hili. Mi tsitsende tsimwambia, pvala tsika hunu. Nde heli na introduit. Haukaya, ni mwatsuka udjuwa. Ba mimi tsikaza, ni tsimbo 2016. Mi nde dhwamana na carte machine. Ntsu regret. Haizo, sha mwanadamu, eka rakana sina ye, karidjaka amini yukana, udjo kahona itibari. Sha kapvana mwanadamu usubadili. Djapvo ko, ko yaka uamini yukana yeye udjo nda abadili, yaripare, rende rakentsi na sina ye. Donc, kari mwangu ke habadili mwendo. Yo nde ya mwanadamu. Tsimwambia kwezi, entsi ndjia mro. Nawe urambia pvanu kana ndo msafara. Engoro ntsu mro udo huwa, uro huwenezaho. Ewe ntsi hasanu. Edaraja lilio kwezi, kedjaka ubidi urohe. Tsimwambia, emaha ulo niyo, neze mbale mimi wami mwanashe waho, mi ngami mwade ulo no pvanu. Neze avion, yo tsi ndjema. Kayiri unguze misafara inu ningohe. Ridjo angalia misafara ikayao, ngedjo bali ya faida yahe ntsi nge ifanyishiha, ba entsi nge kozao. Ilo ndelo suala la mwandzo namwambia. Tsimwambia. Pvala kwezi, urambia ukana eza hona entsi pvanu, inu covid na guerre ya Ukraine. Tsi nde namna yo kwezi. Esha hona entsi pvanu, zinu swarafa mbi, ikayao zidja hasibabu ndo wandru ikao huwa hantsi wendese ntsi. Tsirudi. Tsimwambia ukana. Ngodjo karadhi, ndo wandru ikao ngwaendesao e Sonelec, ngwaendesao e Onicor, wandru watimizi entsi. Ewe tsodjuwa hwe hantsi omndru, we kudjihumtunda, ewe kudjihumtowa we alo mwinyi. Haizo, tsimwambia ukana ntsi, yo ke kwanga wapvatsina sharia. Eri tsodjuwa rivoti constitution, rivoti loi, ngapvo convention nationale na internationale, eka pvatsi loi wo. Enga mwendo nafungwa mezi 15, pvatsina na leo. Nitolwa munu wa hararu ngamtsungo pointer. Ngapvo wanama walo na maha mili na mine walio prison watsuparo ishiliwa. Yapvo pvatsina ukana izo zibadili. Ye sharia ikao re hantsi, rishivoti, ze loi zavotewa ne assemblée ikao nge hantsiwao. Eka kazitsulungwa entsi yahatru kayina paro ndapvo. Tsimwambia kwezi. Ya ukana, ngodjo karadhi, udziro rilo nuwo, zinu swarafa mbi na wandru wayi. Haukana, wandru wahantsi u, kutsu warenga heze profil za lazimu. Kwatsina umsomo wa lazimu, kwatsina expérience. Ngiya ungalindao na tijahili. Yapvo, ridjo utsaha, uone mahakama, wauwe enquête, yapvo wandru warumao ze sociétés d'État, ili ridjuwe uwarada nayi, ili wahukumulwa. Pvatsina izo, eka msadjidja nda unu, entsi kayina uparo kwangao. Tsimfanyia mna rappel ya kudjiliyo ikao rifanya. Wakati nakaya mi nao, tsifanya mezi miraru na mi nao, tsika mwandzishi jimla wa binafsi. Na hirionana, serehini, présidence ilo ula, rika ufanya bilan yahe mezi miraru ya hezi. Upvanu pvala tsiwambiye ukana, namkera wana. Ba, ze dhwamana zahe ntsi wandru wanikiwazo, kwatsina ye profit. Ngamdjo kara ba ze discours ikao ngamzazihao, mwe mwandzishi ya colonel, za émergence, izo ndrabo. Ngarudjo ufanya mahameno ya Rwanda, pvatsina ukana rehantsi ala marmezi. Haizo, tsiwambiya ya ukana harimwa ntsi, pvaha poste ikao, yo poste stratégique. Yo hamba poste yahe commissariat au plan. Iyo ni itsanganyao. Haina données, ezisabu zahe ntsi. Zende zifanyiwa analyse. Zitartibisho wandru ya ukana entsi nge hodju hongezehao. Ne Mngu ye hantsiwa ivo. Hata hotsoshinda yashinge, kana udjuwa. Donc, yapvo kwezi, colonel, entsi pvatsina ukana ze ndrongoo izo piya zifikirilwa, kana ndapva. Tsimweleziza ya ukana wanama ikao ngapvo Twaha Tusani, ngapvo Abdallah, na wala watu lepata wana. Mwambie ukana mia imani. Asi wakati raka udja wanu, ridjuwe isi ukaure Mungu. Na humtulizani kwezi watukufu. Ya ukana eza mbao Facebook. Izo wananyasi wambao. Zila karitsina haja nizo hata hata. Ukana isharebe hao hafolole tu. Arende hentsi ya hatu. Karidjenda, rendera insenzi na sina colonel, au kasiri tamani rike opposition. Ritamani, rireme, yezi, hezi swara fami. Ho udziro, he malezi mali ikao ngwaonayo. Donc, yawe bana ya hatu. Kaina uredjei nivone, ba ngapvo mndru yakantsi Facebook, yamba pvalaye djau, pvalaye djau, pvalaye hahulwa. Na ndo tunda wedjuwe namna razao, besa yondo wedjuwe ushinda, wedjuwe hali hatu. Kwezi wazee wangu, wanama, mashababi. Imbwana rilo nayo ya uwana nuziro le arwezi. Imbwana rilo nayo ya uwana rilawe arwezi tamu. Ikao ngarizieshiu mwono mfumo unu, libaya lilo Moroni, yo djuma mndru tsohula tsingo ya ntsokoni. Aibu. Entsi, tsitimize na hamwisa, entsi kedja paro ndapvo kwezi. Entsi kedja paro ndapvo. Apvo ke, zamba pvanu mze wahangu, ya ukana, eka gouverneur ngawo wetsheni balini kuna unishinda, ngamumtulize roho, nimwambie ukana katsi waeshe. Omba gouverneur mwinyi katsi waeshe. Opvahanu rakantsi pvanu, rikantsi na wandru wambao nemu. Opvahanu rakantsi pvanu, rikantsi pvanu na wandru wahe parti ya Mustafa Said Sheikh. Opvahanu rakantsi pvanu, rikantsi nasi na wandru wahe groupe ya Ashirafu. Opvahanu rakantsi pvanu, ngapvo wandru wa gouverneur mwinyi, ngapvo wandru ikao, Shiwatrendea pvanu ikao we dhwamana wa trendo député Ali Haji. Rikantsi shali muzindji pvanu. Rende rehantsi le kumanyo na wa CNT. CNT iyo, enamna yakantsi, ikantsi he makandida, waka opposé candidature ya Colonel Azali. Heze widzi wafanyishiwa, heze vote. Apvo ndo pvaka udja pvahe mzi wa CNT. Itsanganye emakandida wontsi pia, ikao ngwao ne mareprésentants ya Union Souveraine. Pvahe mkontsi hatru wo ngapvo wandru wadjipvura. Ngapvo ye mwanama, ami msite hiyo. Mausuf Mohamed Wali. Hadjipvuru. Ngapvo ye mwanama, Mahamudu, Maître Mahamudu. Hadjipvuru. Yapvo wakati nenda wale mema hadisi, wenda wadjipvura, karina udjo hanyu urema mlango. Na izi zidjo utsinda utengweni yapvo ritsindzi. Hauka mna tengweni yukao. Mna tengweni yukaya, uwahangu zami wako. Haizo kwezi. Eke décision irengwa, hwende hubaki hoda honi. Hurenge mna metro haho hwende Facebook. Yo tsi dhwamana. Nipare mimi bani haho. Ridjeri hadisi. Na riparane. Sha leo inu wende wakauha. Warirende, ani waliwaza, ye mndru ikao, ngasina maha mitsanu henda, hasisi ye ntsitsini. Sha rirende hande cible hawo. Tsi haki. Ngeri sawa. Sha. Karidjenda ali mali kuli ndzima. Emalezi yo tsi sawa. Ngari waparao. Ngari waparao walingani. Wadjeri kentsi pvadzima. Pvapvatsina, wo udzima wahatru shamba pvanu, kapvatsina mna djoko shida litowe kolone. Kana mtru. Haukana, hali, ani, heli naelewa, rindjia, hali mwaze jeza. Parce que force ya mze wangu, mze wangu, colonel, yo kutsambaza. Haritsambaza sontsi pia, yo hadja hatsambaza yentsi. Awiri la kiasi. Ekaya, ngarindjiao, harimwa ika e stratégie ha, au ngarirungao ye hatru. Karina udjua, maha mine ya kamili ya utoka ndziani, ritsuda lakiyo, maudu rilale, ridjana milo kana wala colonel haruda hantsi mwana. Ngapvo ndo tayari rife. Ngapvo ndo tayari rife hauka ntsi manyahudi. Gouverneur Mwinyi Baraka yazaliwa ni Mangome, karidja tsodjo kubali. Eile ni manyahudi kadhalika. Kwezi watukufu. Kamuparoni mashababi na mkushana mgume. Mtrume mnyene hauka ntsi ya hatusoki. Na mtrume ne ntsi ya hatusoki pia ni mashababi. Mkerazi rifungasane. Rifungasane nkono ndzima esheleye. Risirentsi ntsi ya hatru ya ngamia. Sontsi pia, siri wana wa baba ngweni ngasina wana. Zitambu ziri hundao, na rende mbio, ritsanganye zisiyongo wana hatru. Neke, eza kaurende hazirendea. Sha risise hontsini mwa inu, baba wa duka uziro wako. Amrudi, nifanye appel. Yaho wanama, ikao watrendelwa, ni mama tuna barwani. Razida. bwana, Maître Mahmoud, kheri mtijiri. Kheri mtijiri kidhwamana. Kheri mtijiri kidhwamana. Ritsanga pvindru pvadzima, he ntsi yahatru. Narirentsi, wana marongo watiti, wana mirongozi watiti, wana fikira wa kinafsia. Be ntsi, ko mndru djola moze ya djendjuze. Wazee wahatru warisomesa, warangalia, warihantsi mishindzi. Narihantsi mishindzi yahatru, bali tuka toma ya bwana hatru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miungu haundo ye makalima yatekeleziwa ne zikiwati ili bwana, ikawa ili bwana halaya harumwa wo mdji wa Mohoro Evangile. Oloka yendji na mwangu wafanye délégation wala ya Beit Salam, sha wamwendjanao wadunga nane mwananyao salamu. Harumwa lete walimu wadjau, mwana maidi ya mfungua bawi, balake djaka wakati wadja mbuzi, ya wazee watru walo wanu pia, sha ngapvo wananya wendji walio pvanu, hama Mkwe Abdallah ikao ngumathilisho mwananya Koloneli Kampanya. E makabila yanu, eka selewa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, heze daraja zontsi, ro walio harumwa le tengwe linu, ro walio hundani, ro walio hule, wadjo urishiliya oharumwa ze nyakati zijao. Mes chers compatriotes, j'ai choisi ce jour du 21 septembre 2022, jour de l'ouverture aux Nations Unies du débat de la 76e session de l'Assemblée générale consacrée au thème Miser sur l'espoir pour renforcer la résilience afin de se relever de la Covid-19, reconstruire durablement, répondre aux besoins de la planète, respecter les droits des personnes et revitaliser l'Organisation des Nations Unies pour vous rencontrer afin de partager avec vous les préoccupations du moment dans notre pays marqué par la vie chère et la pénurie alimentaire et énergétique. Et en même temps, je voudrais vous parler brièvement, en prenant à témoin la communauté internationale, de mon entretien avec le colonel Azali Assoumani le 10 septembre à Beit-Salam. De prime abord, je voudrais vous remercier d'abord d'avoir répondu présent et massivement à cette rencontre populaire placée sous le signe de la pénurie alimentaire, de la vie chère, la relance et la redynamisation de notre lutte pour le retour à l'ordre constitutionnel rompu en 2018, le respect des libertés individuelles et collectives et des accords de Fomboni. En ce moment précis, les pays membres des Nations Unies débattent et se préoccupent de renforcer la résilience afin de se relever du Covid-19 et faire respecter les droits des personnes. Les organisations observatrices et humanitaires internationales, comme Human Rights, sont unanimes pour plaider à cette occasion-là en faveur des prisonniers politiques et le respect des droits de l'homme dans le monde. Nous ne pouvons donc nous accommoder et oublier que des personnalités politiques comoriennes croupissent dans les prisons et sans jugement pour certains parmi eux. D'autres se sont exilés à l'étranger pour fuir la répression du régime dictatorial installé à Moroni par le colonel Azali Assoumani. Je pense au cas de son Excellence, l'ancien président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, du docteur Salami, de Abdallah Abdou Hassan, alias Agua, et bien d'autres. Après la crise du Covid, la guerre en Ukraine s'est invitée pour bouleverser l'ordre économique mondial qui a frappé de plein fouet non seulement les économies des grandes puissances, mais aussi celles des petits pays comme le nôtre. Les conséquences de cette triple crise sanitaire, géostratégique et géopolitique ne sont plus à démontrer dans le monde et plus particulièrement dans notre pays. En revanche, d'autres facteurs aggravants, endogènes, liés à la gestion de notre pays, ne nous favorisent pas et viennent s'y ajouter à cette triple crise. Parmi les facteurs internes liés à notre pays, l'on peut citer la malgouvernance, le déficit de démocratie et l'état de droit, la mauvaise gestion des sociétés d'État, les détournements des fonds publics, les injustices et l'absence d'une vision lointaine de planification, d'approvisionnement, de sécurité énergétique et alimentaire. Ce serait très irresponsable de mentir au peuple en lui expliquant que cette profonde crise qui secoue le pays est liée seulement au Covid-19 et la guerre en Ukraine. Et pourtant, il est de notoriété publique que notre pays est géré comme une épicerie depuis au moins 6 ans avec ce régime. Aucun projet sérieux, si ce n'est que la rhétorique et l'illusion honteuse de l'émergence sans véritable réalité. Avant la guerre, les sociétés d'État n'étaient pas mieux gérées que maintenant. Avant la guerre en Ukraine, l'électricité n'était pas fournie en manière régulière et mieux que maintenant. Avant la guerre en Ukraine, quelle était la politique de ce régime pour parvenir à une autosuffisance alimentaire ? Il a fait tout le contraire. À titre d'exemple, le projet pêche a été tué gratuitement par ce régime pour des raisons politiques et géostratégiques qui ne nous concernent pas. Avant la guerre et le Covid-19, la politique économique et fiscale de ce régime était la même que celle d'aujourd'hui. Plus de fiscalité, moins de transparence, plus de dépenses étatiques et zéro investissement dans les secteurs productifs pour relancer l'économie. Mes chers compatriotes, mesdames et messieurs, face à ces difficultés grandissantes, mon pays est au bord de l'explosion sociale à cause d'une pénurie alimentaire et une cherté de la vie, notamment le riz, qui est le premier produit de première nécessité consommé dans notre pays. L'absence d'une gestion saine et d'un stockage stratégique et de sécurité conséquent a plongé le pays dans l'abîme et la famine, et a provoqué la mort de quelques personnes et blessés, notamment en Anjouan, où ce produit se fait de plus en plus rare que dans les autres îles sœurs. Je m'exprime aujourd'hui avec gravité, car c'est une première dans mon pays que des morts soient enregistrées à cause de la famine. C'est une situation inédite et sans commune mesure qui m'a profondément interpellé sur ma propre conscience en tant qu'ex-gouverneur de l'île de Ngazidja et actuel résistant et opposant au régime en place jusqu'aujourd'hui. Nous devons en sortir, car les Comoriens sont fatigués. Ils n'en peuvent plus avec ces querelles sans fin et sans véritable perspective de sortie de crise. Chers compatriotes, le 9 septembre 2022, une lettre m'a été adressée par le colonel Azali Assoumani, m'invitant à un entretien avec lui afin d'examiner ensemble les voies et moyens pour sortir de cette crise économique, politique et institutionnelle. J'ai décidé d'être transparent avec vous en rendant publique mon invitation afin que vous en soyez au courant. D'autres ont choisi d'aller le voir en toute discrétion et à l'insu du peuple. Devrais-je refuser l'invitation du colonel et me résigner face à cette situation économique au bord de l'explosion ? Devrais-je penser à ma personne, à mon image, à ma carrière politique, alors que le pays est au bord de l'abîme ? Quelle serait l'attitude d'un digne responsable politique face à une telle situation catastrophique ? Ceux qui me connaissent savent que je n'ai pas l'habitude de fuir mes responsabilités. C'est la raison pour laquelle, en concertation avec mes camarades de lutte du CNT, du NEM, du gouvernement en exil dirigé par le patriote Moustapha Said Cheikh, du RDC et de tous mes amis de lutte, et parce que le bien-être de notre pays et de notre peuple est au-dessus de nos propres intérêts partisans et de nos petites querelles intestines, nous avons décidé de répondre favorablement à l'invitation du colonel Azali Assoumani. Et ce, malgré notre vigilance, notre réticence face à une personne dont nous ne reconnaissons pas sa légitimité. C'est la raison pour laquelle je tenais à vous dire que nous n'y sommes pas allés pour nous soustraire à la lutte ou négocier un quelconque intérêt partisan ou je ne sais quel subterfuge pour rejoindre le pouvoir. Nous laissons ce procès d'intention fallacieux à nos détracteurs politiques qui privilégient la haine, l'ego, le soupçon, le mensonge et leurs petits intérêts politiques et partisans. Nous y sommes allés pour lui dire les quatre vérités, tête à tête, en pointant du doigt les dérives de son régime sur le plan institutionnel, judiciaire et économique, sans oublier sa propre responsabilité individuelle. Nous lui avons signifié qu'un vrai dialogue ne sera possible tant que la libération des prisonniers politiques et le retour des exilés ne soient garantis. Ainsi, nous nous sommes convenus que nous pourrions mettre en place un vrai cadre de concertation inclusive regroupant toutes les forces vives pour revoir ensemble les erreurs du passé et se projeter vers l'avenir. Et donc, nous lui avons demandé non seulement de faciliter la libération des prisonniers politiques et le retour des exilés, mais aussi de prendre des mesures adéquates contre la vie chère et la pénurie alimentaire et énergétique. Pour ma part, je saurais me trahir, ni trahir mon peuple, ni renoncer à mon engagement politique pour le bien-être de mon peuple en échange de quelques intérêts personnels ou partisans, quels qu'en soient. Cependant, j'ai compris votre désarroi, j'ai compris votre souffrance, j'ai compris votre peur, j'ai compris vos messages qui m'ont été destinés à l'issue de cet entretien historique. Il y a parmi vous celles et ceux qui m'ont envoyé des messages d'adhésion, d'amitié et d'encouragement. Mais il y a également beaucoup parmi vous qui désapprouvent et rejettent mon action. J'ai reçu tous vos messages, 100%, et croyez-moi, je les interprète tous comme une manifestation d'intérêt à mon égard. Car, malgré tout, la politique, c'est l'action et la recherche de solutions. J'en tirerai avec mes camarades politiques tous les enseignements pour mieux relancer notre lutte qui a besoin d'un nouveau souffle. Car le statu quo et la monotonie ne sont pas une solution, il faut gagner le camp adverse. En cette période difficile, le pays a besoin de voir ses vaillants enfants proposer des solutions, prendre des risques et agir pour le sortir du gouffre. C'est notre défi et ce ne sera pas sans conséquence, nous en sommes conscients. C'est en cette période que la résistance et l'opposition devraient se resserrer les rangs et soutenir le peuple alors que celui-ci traverse les pires moments de son histoire. Les conférences récurrentes de salon ont créé un sentiment d'impuissance et d'inaction. Il faut passer à l'action et j'invite mes camarades à occuper le terrain avec le peuple. J'invite donc nos camarades de lutte de mettre entre parenthèses nos différends politiques qui commencent à lasser le peuple, car la famine, la malnutrition et la vie chère sont devenus nos vrais et premiers ennemis en ce moment, et il nous revient de réagir vite pour soutenir le peuple en demandant immédiatement et sans délai l'ouverture d'une discussion inclusive entre nos opérateurs économiques, les représentants des consommateurs, les institutions financières, l'État et les forces politiques afin d'adopter un plan d'urgence contre la vie chère et la pénurie. Ainsi, entre autres mesures, nous demandons la suspension pure et simple du monopole sur le riz pour une année afin de permettre à d'autres opérateurs économiques de pouvoir nous les importer à moindre coût compétitif, ainsi que d'autres produits de première nécessité. Dans l'immédiat, il est pratiquement impossible que la population puisse survivre avec la hausse des prix des viandes, poissons, produits laitiers, farine, riz, huile et j'en passe, qui sont passés du simple au double, voire le triple, sans le moindre soutien du gouvernement de fait. Ainsi, le gouvernement de fait se doit d'intervenir au plus tôt pour amortir le coût de revient du consommateur final. Il doit faire appel à nos institutions financières nationales qui regorgent de liquidités sous forme de livret A. Pour une gestion catastrophique et malsaine, nos économies ont été dilapidées par ce régime. Pour asseoir une légitimité non gagnée dans les urnes, assises nationales, monologues, élections, conférences des partenaires, voyages inutiles et j'en passe. Plusieurs milliards, milliards brûlés à feu. Mes chers compatriotes, chers partenaires de la communauté internationale, je voudrais m'adresser à vous, qui êtes témoins de la situation proche de l'explosion qu'encourt mon pays. Je ne saurais vous remercier assez pour votre accompagnement quotidien. Malgré l'absence de volonté de ce régime et sa mauvaise gouvernance, afin que mon pays puisse sortir la tête de l'eau. Je pense à l'Union africaine, à l'Union européenne, aux USA d'Amérique, à la Ligue des États arabes, et j'en passe. Les Comores ont besoin de l'aide de tous nos partenaires internationaux afin de l'accompagner pour se préparer, pour se séparer de ce régime non démocratique et ce mode de gouvernance malsain qui aggrave les facteurs exogènes liés à la guerre et à la crise sanitaire. La guerre en Ukraine n'explique pas toutes les crises qui frappent l'Union des Comores. Ce régime autoritaire ne peut se dédouaner de ses responsabilités. Il est dépassé par les événements. Les Comores veulent renouer avec la justice, le retour à l'ordre constitutionnel, la paix, la sécurité, les libertés et la bonne gouvernance démocratique, sans lesquelles il ne peut y avoir de prospérité économique ni de salut public. Les Comoriens veulent en finir avec les emprisonnements politiques, les répressions contre les libertés individuelles et collectives, les meurtres sans procès, les injustices et la terreur. Les Comoriens en ont assez de ce régime autoritaire qui dilapide et détourne les fonds publics, installe la corruption à ciel ouvert et creuse les inégalités entre les citoyens. Les Comoriens veulent un retour à l'ordre constitutionnel et le respect des accords de Fomboni, gage d'une alternance politique apaisée et d'une prospérité économique et financière. C'est ainsi que le CNT et ses alliés appellent la communauté internationale à jouer son rôle de médiateur afin de faciliter le retour aux Comores d'un État de droit, daula ya haki, à travers un vrai dialogue inclusif qui garantit au préalable la libération des prisonniers politiques et le retour des exilés dans notre pays. Je vous remercie. Ndore malekoti haku haku. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, heze daraja zontsi. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Eza handani ndo urengeshwa baha ni mbwesheleni marahaba. Ho udjibu ha windji wo mparo unu. Be ngwa wendji waka utriya balbala. Sha ridjuwa ukaya ngamdjuwao ye haki, ngamdjuwao ze kweli, na mwendza moka kazwandwa. Watukufu wa Komori, ena mwanama ili bwana hazitekeleza. Ho wakati wa ulimi, na mkera zintsi tsambale. Nimwambieni ukaya za handani, eka ngapvo mndru uremwe ezi ya Colonel Azali, Mwinyi Baraka ndo handani yadjitamuka. Rangu 2016, tsidjitamka uka ngami à l'opposition. Eka ngapvo yadja yaringariya ahlan wa sahlan. Eka ngapvo yadja yarumise ahlan wa sahlan. Sha, ngazudjo kanga urilo pvanu. Riwanao. Ridjo wa, ridjo hundra ushindzi. Inshallah. Watukufu, leo ngamdjuao ukaya entsi yahatru pvanu iliyo. Izo rizionao ngazirishangazao. Haukaya ndjaka uamini uka leo, lesiwa jirani la Maore, ramba uka ngarandzao lesiwa la Maore liredjeyi. Basi, e filmu ilo mfano yendesiwao, ndo Wakomori wasinganao kilo za sohole mozi. Ndo Wakomori warwalinanao ili wandre kilo za sohole. Leo ngamwonao, usiku wa djana ngami Moroni. Le jeshi lidungu e magari. Eba pvanu ngo ndo Maore wayikombowe. Yana pvanu na mengo mitsanu ya sohole. Izo kamtsuziona. Aka mtsuona pvanu maesha yaliyo. Aka mtsuona ze taabu zilo na Mkomori leo. Eka kilo ya sohole leo iwaswili 500 na 600 na zaidi hana. Eka Mkomori leo ngufo hasibabu ngazo kilo ya sohole. Eka leo Mkomori katsina shilo hundani, katsina shala pvondze, yashihundrao, hauna nafasi, au yashihundra ha beyi. Yapvo, Mwinyi Baraka kana hamba ukaya, pvanu mi nde uyengwa zalaku. Ngandzo yandzo Wakomori, hauka wao nde yandzo yawatawalie, wao ndo yawatawalia, yandzo yawatawalie mawu. Nde mana ukao, pvanu, wambao hula no pvahunu, pvamweshelezi zoni ya ukanga zita mahamili pvanu. E mwezi 6 ya juillet 2020. Tsoha ndo leo. Waka Ntsudjini waso. Waka harumwa mesiwa waso. Omdji wa Ntsudjini weshi bo batoma ya mfumo wa kamili. Sha handza yentsi, zo kayiri ndo handza nafsi yangu. Yo nde mana wakao kwezi watukufu. Ngamdjo reka mfano imwambieni. Ngasina ntsi ya Afrika yambwao Côte d'Ivoire. Yo ndo ntsi nasome. Basi wakati nakaunikwe diplôme, tsinikiwayo ni mndru yakaudo parwa hari Bonabéri. Wo ndo yaka raisi wahe daula wakati. Hadja haroha baada ya maha 10 ya yezi. Bahi 2019, Azali harende zina. Mezi 6 baada ya yapvo, Alassane Ouattara hafanya zila mwiso harumwa entsi ya Côte d'Ivoire. Mze Ali Konan Bédié yanike diplôme, haka candidat ya ushindana na Alassane. Baada zo enda ya voti, kadjabuliwa. Pve hantsi wekayo, sha CNT hama ndashiyo. Harende ha raisi wahe CNT. Zimwezi baada ya yapvo, wala yamboha ze voti. Hamparo harumwa le jumba la uraisi. Ali Konan Bédié hende. So amini ukaya mina utukufu rahana. Oharumwa entsi yo uyo, pvaka raisi yakaya, yadungwa Laurent Gbagbo. Pvokao harumwa makadre, walo na diplôme nkuu harumwa Afrika, Laurent Gbagbo ngwa harumwa wandru watsanu, au harumwa wandru 10 wa handani, walo harumwa Afrika. Haka raisi, muda wa maha 10, oharumwa entsi ya Côte d'Ivoire. Pvarendwa voti, hahundru ha nukutwa 52. Wandru wa Alassane Ouattara wahara. Mushkili undjia. Le jeshi la Alassane Ouattara lidzuku. Liumbisiwa ne le jeshi la Kifarantsa. Laurent Gbagbo harengwa, pvadzima ne pyjama rere mdji. Hende hafungwa maha 10. Yidi hamba, opvanu wandru wawaswili. Haurenge mifano ya dunia pia. Yauka, wao ngwataabihao. Wao ngwakozao, wao ngwaona walo prison. Sha ngapvo ndrongoo ndzima. Opvanu ntsi, Komori nazidjuwe, wawone warendao, wadjaruzise kurawe. Emfumotsanu wafanywa budjiliyo, eyahuwa wafanywa budjiliyo, ebaruwa hidja. Ritsiya oharumwa ze telefoni piya, wezi wayiona. Ayi. Ehu waka kinyume. Ehu mwaka wa yili, ehu mwaka wa tsanu, mwaka wa nne. Adenge mka udjo budjiliyoni, apvo ambe sema majorité ya tuka ihundre hanyu. Adamu we usaidiye waka hamba wi. Ngema na masudji ya inge mko mkaya, mkahishe za mbao, ngapvo waka uharamu, ngapvo waka ukubali. Enge mtsanganyi hano waranda, mdjiyo harumwa e fadjiyo, mdjo hamba karuswe. E majorité ikoka. Sha mdaza. Ndjo mwambe kamdjazidjuwa. Asha. Dhwamana yurenge dhwamana. Eba ngapvo wakubali mwaka wedji, waramba ukana mwendo. Rendo harumwa nde wale tsena. Am amini ya uka waka wendji weshiliya. Rame zora. E mwana wa yili hasa. Haronesa ena mlesi ya iwonao. Waharumwa mishikili zili. Za taabu. Za shahula, za taabu, za siasa. Hata haredjeyi wa masuala uka, leo be mkelazi, tsina utwa hamba ukaya, owahaja wadja wadja kwadja. La, na mkelazi mwambe uka, tsi sase leo kanga nyinavu, waharumwa ntsi. Awo. Kentsi na meshawiri. Oharumwa wandjiyao wamba uka kwadjazidjuwa. Ngapvo yanamba uka hambiya le tengo lahahe. Bahi le tengo lahahe wa bwahaba, wambe fikira yo tsi mbi, sha ika ulazimu sisi ndo re réputation, ridjatsaha wandru watoka he. Ridja mwambia nini? Kahono mwa. Eba nge kwezi watukufu. Karidjanyanyaza. Risala, ena mna mna. Rambe kaitsi ngendo nayi, dawe okulole. Hauka wafungwa kwa mopiliso. Kwadjapvo. Owananyasi walo pvondze, tsi za mbando, esha djo tsongeza. Leo, owananyasi walo pvondze, ridjuwa uka, owendji wahao, ze hukuma za ze hukuma. Mana matola wa Kristo sambo kwa ndo mna ridji. Eta hukumu sabari. Eba nge kangara za. Yabo, ngazo kubali ezi tololoni. Yauka, owananyasi na waroha mazatu. Owalo pvondze na waredjeyi. Ridje rikentsi, ritsanganyihe pvadzima. Hentsi kamili, heze janibu piya, rikentsi pvadzima, rangaliye zapvira nayi, ridjuwe wone zidjao. Ezo tsi ndizo ndrongoo hasa. Zo ndizo nazamba. Tswambizo wizo. Zo ndizo nazamba. Eba nge kwezi. Namkera zimwambie. Watukufu wana wa baba ya opposition. Wakomori wale mimi. Wakomori ngwao harumwa taabu. Riparana mara zindji. Tsimwambia nuka eka mtsango na ritsange. Wamana. Eka mtsango wanadamu na ritsange. Nwazi lazima na urenza. Enga uyajibu. Watukufu. Leo ngandzo mdjuwe. Yauka ngasina dhwamana ndziro mtsondo sa. Wakaba Mnyezi Mungu na kuelesha. Sha ika le ndo baku harumwa ze salon. Ridonwa ze kafe. No lenteni. Azali Assoumani ya raro 2024. Eni mdru na seba no ni azize kitswa. Bako ndo tamu. Izo, namkera zi. Baba no opposition, tsi nde kale mi ngarideza nao. Tsi nde kale mi ngarikula nao. Nde kale mi ngaritsaho shauri. Eba nge watukufu. Ula tsutsotu hamba ndjawona. Ula tsu hamba ndjazidjuwa. Ulanga mi tsinde na trende na parwa, Wakomori kwatsina haja nizo. Wakomori kwazo ndzima. Eni. Mi ngami tayari. Ha mali, ha wanadamu, ngami tayari. Ha msuku mtwahaba, ngami tayari. Ridjibu zamba. Sha dja pvanu rimwambiyeni rimtulize ndziro. Rimwambiyeni ukana mkera zindjoka. Ngariwonao ufaliko. Inshallah. Ngariwonao ufaliko pvamwedja. Na ngasina eyakini ya ukana ngamdjo fuzu pvamwedja. Paro wanama, niwambe uka tsi neka ridjihahisa, wala ngami ngami hunu, wala ngami hunu, Wakomori kwatsina haja nizo. Djau, djau. Wakomori kwazo ndrongo ndzima. Ndo hamba ndi, tsi mwambiyani, tsi mredjeyini, ngapvo mlavioni. Na mtsanganyihe, mdje mnambiye, o wakati, eni mndru anandeshe sabusha, evo rongo hanadira. Tsina udja ndani niketsi. Tsina udja ndani. Hakaya, entsi inu ngazo shabu. Epvo nge leo, ngaromba Mwenyezi Mungu uka, ze tuhuma zambao, ezi randasiwao, na mke makini ndrongo zao. Mdjuwe ukao pvanu na kabili ngarendao, ngaridjo waswili bi idhnillahi. Rika handza rirenda wale mengu, shahidi, ya uka wala ya roba, yeri baraka tsuhenda leni. Eza bakia, kwa manaha. Eke miadi ya irenga, ya huka mdru walipara, ye hesi mkozi, ritsanganye hapvadzima, rangalie maslaha ya Komori, ngadjo ka pvadzima nayo. Ngadjo tsanganya, rikazo mkozi. Eka kadja zifanya, ayi ni mdru kudjo redjeza maleha. Kana uredjei mkozi. Epvo nge mshiyano, owamba omo radio, owaka wahara, ambe se waka ura honde Dar es Salaam, wambe karidjo kubali, tsi zangu. Tsi zangu karidjo kubali. Hoka hunu. Tsi zangu uka karina hamba zidjao, redja meza mira. Haka huni moho, 2019, ili tso shahidi. Mwana tutombe. Kwezo ndizo zamba huko. Epvo ngena mkeka. Owadjitole. Owaruma ujusu. Owaruma usuja. Wende wambeza mbao. Wende wa Kwadjo mwana nubo, rangu tsu mwana na kilitasi. Mwana mboka mripara, hau shahidi. Lazima redjo Wangazidja, redjo Wakomori. Izo ndizo nafanya. Ngamumshukuruweni wadjau, hauka nyontsi pia, haini mndru, harenge ze jitihadi zahe. Handzia ndziro, eshe ushatru katinu tokuwa. Ngaritoha nile shota, hata waswili. Ngazo ili bwana uredjei, na wona nyuho, karina uredjei kapesena. Ngazo rabesha urahisi. Epvo nge, ngarombo Mwenyezi Mungu yauka, wananyasi walo hanu wazira joni, watsuroha, biidhnillahi lkarim, wananyasi walio pvondze, waredjei ha usalama salimina, waparihane amani ya mkontsi, Wakomori wakentsi, wahadisi ha usalama na amani. Eza uso maesha, hama ni hali raza. Namwambie uka ketsi haki. Na ukaya leo, le shirika la ONICOR. Lilo walo she la hwagiza nzohoni. Irudi ila mbaba simati ya loni ko wana. Irudi ine biyo na mdru mdzima na rwanyili. Wakomori watani. Epvo nge shawiri nimwambia. Ya uka kamili ya haho. Au baada ya haho harumwa wakati wa handani. Hako wakati Colonel Azali yaka harumwa ze zamanoni. O wakati yaroha, e mtukufu Ahmed Abdallah Sambi yadjia, e yaka mhuu wahe la douane, hukure ya Moroni la. Basi o wakati iyo, le shirika la ONICOR, likale zitabuzi. Okeza kweli, ila mbaziwa. Eni yenda waletswa. Le shirika la Gabuni. Mwenyezi Mungu harumwa, e mtukufu wa Musa Mbele Musa. Hali kwa sasa mwengi. Basi wakati iyo, uvulwa. Koya djwamboka, ezilo zileu. Eka raya katsunda ya hula. Eka katsunda djorela, kula hula nuvuti. Uka wadjuko wengi. Ipvukeka mtamkaya, kamkarazi. Raelewa, ya ukanu, nende modi. Kama niliyo, ile ka Mwenyezi Mungu apvendze, mau, ridjere hentsi mndru, udjo trenda utsukani wa hentsi, ha twamaya ya huwa Komori, sha leo, ritsike harumwa djibwana, ribulia, ola mkao leo, leo ulo nezo zamana izo, hafanye nsu ya zao, haukaya uyo hasara ya hatru sontsi pia, kwezi watukufu, na aminu ya uka, owaka udeya, haki ya hao, owaka ufumiza, haki ya hao, sha Mwinyi Baraka ngudjo zo ya zao. Yo pvanu ya kabili, nanga tuwa swile kamba pvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi.